Pleidleisio trwy ddirprwy. Os na elli di gyrraedd yr orsaf bleidleisio ar ddiwrnod y bleidlais, gelli di ofyn I rhywun roi ti'n ymddiried ynddyn nhw I bleidleisio ar dy rhan. Caiff hyn ei alw'n bleidleisio trwy ddirprwy. A chaiff y person roi ti'n ymddiried ynddyn nhw ei alw'n ddirprwy. I bleidleisio trwy'r ddirprwy, mae angen I ti gwblhau cais. Rwy ti'n gallu cysylltu â dy gyngor lleol am wybodaeth ar sut I wneud cais. Bydd angen I ti ddweud wrth y person roi ti'n ymddiried ynddyn nhw dros bwy hoffet ti bleidleisio. Ar ddiwrnod y bleidlais, bydd angen iddyn nhw fynd I dy orsaf bleidleisio I bleidleisio. Gallai hyn fod yn lle gwahanol I ble y bydden nhw'n mynd I bleidleisio. Mae angen iddyn rhoi dy enw, dy gyfeiriad a'i henw ei hunain I staff yr orsaf bleidleisio. Pan yn pleidleisio yn etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig neu etholiadau Comisiynwyr yr Heddlu a Throseddu, bydd angen iddynt fynd ag ID ffotograffig, fel eu pasport neu drwydded yrru gyda nhw. Dylent ddefnyddio ei ID ffotograffig ei hunain, yn hytrach na dy un di. Os nad oes ganddynt ID ffotograffig, gallant wneud cais am ID pleidleisiwr ar-lein neu drwy gysylltu â'i cyngor lleol. Nid oes angen ID ffotograffig arnynt I bleidleisio ar dy rhan yn etholiadau y Senedd yng Nghymru nac etholiadau cynghorau lleol. Yna, byddent yn dilyn y broses arferol I fwrw dy bleidlais. Os na all dy ddirprwy fynd i'r orsaf bleidleisio, gallen nhw wneud cais I bleidleisio trwy'r post. Mae hyn yn cael ei alw yn bleidlais bost trwy ddirprwy. Dysga fwy am dy bleidlais trwy Comisiwn Etholiadol. Dysga fwy am dy bleidlais trwy comisiwnetholiadol.org.uk/dysgu.